Laura Carati tiene 35 años, es de Casilda, provincia de Santa Fe, y es dueña de una personalidad explosiva. Me vine con mis dos amigas, Estefanía, Malala. Bueno, ella me transmite paz. Y Yo ella me transmite todas las pilas, la energía, la que me siento y charlo y me aconseja. La meditación, la relajación, el reiki. A la hora de estar enfrente del público y de la gente, es como que todo eso que tengo adentro sale. No me importa lo que diga nadie. Es mi vida, es mi pasión. Y al que no le guste, lo lamento. Sí, es terrible. Hello. ¿Cómo estás? ¿Cómo es tu nombre? Laura. Laura. Bueno, qué increíble, fogoso esto. Muy enérgica la interpretación. A mí me parece que, si bien sentí tu voz por momentos muy buena, como que tenés la capacidad de cantar muy bien, por momentos fue como un despliegue de personajes que fui escuchando que hicieron diferentes cosas. Sí, es verdad. Ya llegar hasta acá es un logro muy grande, pero es verdad, escuchamos como un desarrollo de la canción como bastante peculiar, que a mi gusto, no sé si todas las partes y todo lo que hiciste me terminó de convencer, y por eso faltó un poquito, pero bueno, de todas maneras cantaste Madonna, ya te ganaste nuestro corazón, te queremos mucho, bien. Y te felicitamos por haber llegado hasta acá. Aparte, una onda. Gracias. Mi amor, siga cantando, te deseo mucha suerte. Quizás este no fue el momento y me espera otra cosa Claro más que adelante. Sí, claro que sí. Laura, estuvo muy bien, la verdad. Algunas caladitas, algunas notas medio inseguras que por ahí no me llevaron a terminar de convencerme 100%, pero tenés mucho talento, Laura. Te felicito. Muchas gracias. Gracias. Hola, Laura. Hola, ¿cómo estás? Muy bien. Esto es como en el fútbol. Yo lo comparo con el fútbol. Por ahí me subo a un escenario y a veces me bajo con el escenario. La verdad que no estuve tan bien. A veces digo, bueno, estuve bien y a lo mejor el público no se prendió tanto. Pero lo importante es que tenés con qué. Así que seguí adelante, seguí disfrutándolo, que eso es muy importante también. Lo importante es y te deseamos lo mejor. Obvio, sí. Lo mejor, Laura. Estamos escuchando muchas voces, estamos muy finos, ¿viste? Pero... Bueno, gracias. Gracias, Laura. Gracias.